Bueno, un felis, felis mainta pa un i tur. Nos contento cu nos por tin un bia mas pa nos por studia un tema mas awe. Awe nos a cana yega asina na e part shete, shete perfecto, shete, pero mirando e embargadura di e tema aki, e no por termina na part shete, e serie aki lo no bay termina na part shete. So ainda nos tin ku yega ku ora bon e título ta keda bisa nos ku ta Churchianity versus Christianity. Dus nos tin un kabe mira e kuadro kompleto di kon Christianity i Churchianity no ta mesun kos i tambe nos tin ku sigui wou un tiki mas ayá unda e sefta òf unda e seftamentu ta tuma lugá, kua lugánan, kua kamindanan, unda presis e ta tuma lugá. Dus nos tin algun pidakonan mas pa studia, algun ònderzoeknan mas pa hasi bíblikamente i tambe huntu ku e spiritu di profesia. Dus nos no ta kla ainda, dus nos tin mas kos pa bai duik den dje, pasobra dikon nos ke ta Nos ke pa e grasia di Dios komprondé eksaktamente tur loke ta bai tuma lugá te kaminda nos mente i komprendementu ku Dios a duna nos ta alkansá, nos ke komprondé esaki. Pasobra si e ta pará den Beibel, anteori nos mester por studi'é, nos mester por komprondé. Dus for ta skibí ta pa nos por komprondé. Dios no ta bai skibi algu den su Palabra, anto nos ta keda ku vraagteken. Pero Dios ta bai duna nos tur esakinan. Anto laña mis rumannan, segun ku mi ta studia e e segun mi ta amplia riba e tema aki i traha e studio aki, hasiendo orashon pa guiansa di e Spiritu Santu, Dios ta keda añadí, añadí, añadí. Ta p'esei e tema yega te na shete, ainda e ta sigui bai. Pasobra segun ku mi ta bai, Dios ta sigui añadí. Right? Amo a kere ta un tema, loke a kò bira dos, tres, kuater, te nos yega di shete den e seri aki. Pero Dios ta bon, e ta e ta amplia nos komprendementu pa dikon pa nos no wòrdu gañá dor di e enemigu. Alright? Desei Dios ke p'e konan ta duidelijk pa kada un di nos. Ok, dus mi ta kontentu ku nos a yega na un djaweps mas ku nos por studia. Ok, laga mi bisa bo mi hinta mi ta tin un henter un lucha ku e tema aki. Ora mi a lanta den ora di meinta ei, pasobra mas safe. Anto, segun mi ta pone potret di di Charlie Kirk den e den e a bisa den e invitashon pa mi por of den e powerpoint mi yo bisa mane mi buta e potret e powerpoint ta dal sera mi di ki ta pasando se ok mi a bole awe e powerpoint bek save doko la bai bon bon ma si ta kap buta e potret bole dal sera anyway asina mi a keda kuné despues e powerpoint a keda abri mas. Keda lucha kuné, despues el a bisa mi repair, m'a repair e, m'a traha un backup di dje, e backup tampoko un ke abri, ene yo henter m'a ke sa kasi dos ora m'a keda bringa ku e powerpoint te mi m'a logra si den nomber di Jesus pa e por funciona bek, m'a cuminsa traha un par di cos den powerpoint tur cos veeg bek, cuminsa traha nan di nobo. Anyway, henter un lucha, pero Dios ta bon ku nos a yega tòg ku ku mi por us'el. Ok, dus e konan aki nos ta den un guera spiritual, bo no ta mir'é ku wowo, pero e ta e ta eksistí. Right? Ok, dus esei ta e e konan ku a sosodé tanten ku rumannan ta bezig den background. Bo sirbidó aki banda ta lucha ku enemigu ku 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 pa e kopo keda kla. Pero Dios ta bula den regel e asuntu i nos ta bai den e tema. Laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo Señor pa bo amor, pa bo bondat ku nos por a yega na prepará pa kuminsá e estudio aki, nos ke pa bo tuma over, Señor, di kada kas, kada hogar presente akinan ba bo Spiritu Santu, bo angelnan, Señor, kompañá kada ruman, tambe esnan ku ta bai ta prepará pa subi drenta den e Zoom. Permití ku e invitashon ku por bai tur, tur, tur kaminda, Señor, pa tur nos rumannan, ku e videonan aki, e link aki por yega, Tata, ku bo angelnan por hib'é na esnan ku tin di skucha e mensahe aki. I permití e come over tambe den forma komprendibel pa kada persona. Usa mi komo un instrumento, Señor. Asina, Señor, pone e palabra eksakto di mi mente, pa mi por ekspresá eksaktamente i tambe ku e karakter di Kristu Hesus, Señor. Pa asina e mensahe no wòrdu strobá, pero pa hende komprendé lokual ku bo ke pa nan komprendé, Señor. Lokual bo ke, lokual abo ke pa nos komprendé. Esei nos ke, Tata di amor, p'esei ku nos skonde nos mes bou di bo, pa asina e abo por guia di aki pa dilanti, nos ta pidi, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Bueno, manera laatste dianan, ora ku nos kaba, nos ta bai pa pregunta kontesta, ora nos ta tur tur kla. Pero en todo kaso, rumannan ta ready pa nos por duik den e tema? Yes. Yes? Ok, tremendo. Bueno, nos ta bai kuminsá awor. Laga mi djis recap un ratu di spira ku Pati nos a taki nan trata. ta bon yená ku airu, promé ku babo. Sí. Sí. Ok, nos rekapitulá. E rekapitulashon chikitu. Ok? Djaluna ku a pasa, nos a deal ku part 6, awe ta part 7. Ok, e part 6 ku nos a deal kuné, nos a papia di mes di e, nos a kue partinan aki mustrando ku diferente kamindanan tabata papia di e lei dominikal, òf e blue laws, òf e Sunday law. Nos a kòrda ku mena vários kaminda, vários persona, vários iglesia, den salanan ayanan di legalisashon, den kamindanan ta pasa leinan. Dus tur kaminda, nos a kue vários, i manera m'a bisa siman pasá, djaluna ku a pasa, esei djis algun ku mi a mustra. Tin hopi mas ku mi tin, ku mi por mustra, henter un dia, pa nos mira vários kaminda ku ta papiando e mesun idioma, e mesun kosnan ta pushando. Dus, esaki ta mustra nos ku e tempu di aprobashon ta bai sera meskos ku ruman White ta bisa. Ok, si nos deal ku e djaluna, ma ta bisa, "The Lord has shown me clearly that the image of the beast will be formed before probation closed." Alright? Anto nos a mira ku bandanan, kaminda ta splika ku Sunday is our mark of authority. Ke men di, ta nos marka di outoridat. E Iglesia Katóliko ta claim aki, el a skibi na 1923, promé di sèptèmber, mi no a nase ainda mes, pero ya kaba esaki tabata gaande. Right? Dus den e kuadro aki, nos ta mira ku e imágen di e bestia ta formando, anto nos ta bai kabi check algun partinan mas, pa nos mira kon esaki ta kanando. This has been one of Ok, nos ta pasa Laws, rápidamente. Indeed, Sabbath laws, Sunday laws that would Ok, Sabbath law, Sunday law, nos a papia di dje, ok, nan papia di separashon di iglesia i Constitution Estado. Or Declaration of Independence. It doesn't exist. Well, tell me about no separation of church and state. State is the body, church is the heart. You take the heart out of the body dies. Ok, dus nos a papia di tur esei, biaha pasá. Dus e ta kla, mi rumannan stimá, ku e aprobashon ta serando, promé lugá pa Dios su pueblo i despues pa e mundu. Dus esaki ta kla. Esaki ta kla for di djaluna ku a pasa. Sí. Anto, mi ke djis remind nos, ora ku nos mira akinan, tambe ruman White bisa kla ku aprobashon lo sera, ora nos mira tur loke ta pasando, i remind nos tambe, riba e sita aki, den Christ Object Lessons, ma nos mira pijl, ok? Dus, ruman White bisa klaramente, "The tares and the wheat are to grow together until the harvest," te na kosecha, e trigo ku bagas, te na kosecha, nan mester krese huntu, i e kosecha ta e fin di E tempu di aprobashon. Dus, konektando e dos sitanan aki, ok, ku otro, manera mi a pone pijl bo por mir'ele, dus esei ta nifiká ku Dios ta bai hasi algu i ta hasiendo algu, pasobra no tin sintamentu mas kuenti e asuntu di no a laga nan krese huntu, kai sinta keda wak gewoon pèrdè tempu, e tempu ei a pasa. Awor e ta tempu, nos ta bai mir'é na final di e tema, bo ta bai mira ku tin un urgensia riba e mensahe aki. Ta e enemigu, manera mi a splika e siman pasá, djaluna ku a pasa ei, ta e enemigu ke pa nos lesa e teksto aki, òf e Mateo, den Mateo e parábola di e trigu i e sisaña, e ke pa nos lesa esei, keda wantá n'e básiko i keda aña den aña afó sintá n'e meun banki, meun kaminda i keda stanká den fe. Pero awe Dios ta bai mustra nos un ángulo mas di e parábola aki di trigu i sisaña manera nos a primití djaluna ei ku nos lo bai wak tambe e sita di Hermana White kaminda e ta mustrando ku e iglesia no ta Babilonia, anto den ki sentido Te na ki momento e ta mustrando esey? Alright, dus esey stay tuned p'e, nos ta bay toche awe. Ok? Tremendo. Ke men, nos ta mirando recap atrobe cu aprobacion ta cerando y Dios ta bay haci algo ke trigo, e ta bay haci algo cu e cizaña. Alright. Bueno, dus nos ta mira e grandi riba pantaya. No lubida saca e screenshot pa bo tin e sita aki, pa bo por studiele, ok? Y nos a touch tambe e 490 aña cu ta e e e e tempo cu e pueblo a haña, e pueblo di Dios a haña, el a haña un time frame, ok? Manera nos ta bay mustr'e akinan, e time frame, anto el a anto aprobacion a cera na aña 34 ku tabata rònt af nèt e 490 aña, ok, ku ta e ku ta e 70 siman en su totalidat, 70 siman ta 490 dia, i dia den profesia literalmente ta bira un aña. Dus, un dia pa un aña, un aña ta bira kuatershen ora ei 90 aña nan a haña di chèns. Ok, pa prepará, pero finalmente nan a basilá, nan a di ok, laga nan krese huntu, Dios mes ta na kòntròl, ta Dios mes ta kita, Dios mes ta pone, ta bèrdat ku tur eseinan, pero finalmente aprobashon a dal sera riba nan, i tur ku realmente a tene na Hesus, tene na e mensahe, Kristu i su bèrdat, nan a sigui bai, pero tur e otronan ku tabata simplemente hudiunan nominal, israelitanan nominal, nan tabata solamente churchianity, nan a para nèt na e 490 aña ku ta na aña 34 manera nos ta mira riba pantaya, e otronan sí a sigui ku Hesus i e movementu dje apòstelnan. A mir'é? Dus asina ta bay pasa awe tambe mesun cos. Tur cu ta pensa cu ya tur cos ay laga nos sinta hunto, ke cana hunto, tur ta bay yega na un fin, mi no sa ki tempo Dios a stipula p'e cera e e aprobacion p'e pueblo di Dios, nos no tin e fecha, pero si nos sa cu e ta ey ey djis den nos tempo akinanan. Right? Dus esaki mester ta un les pa nos. Ok, e mester ta un les, manera ta pone riba screen, awe nos no tin fecha di e cerada di aprobacion pa nos como e pueblo di Dios actual, cual ta nos como Adventistanan shete dia, pero si nos tin señalnan cu ta mustra nos cu nos ta cerca di e tempo ey. Manera Hesus a predesí, asina a sosodé, pues si loke nos ta mirando awoki ta hiba na e serada di aprobashon pa nos komo pueblo di Dios, di kual tur señal ta mustra nos ku ta ei nos ta, nos lo mester biba e ora ei di un forma, oke, manera Beibel ta bisa, sabiendo ku esaki ta bai sosodé den nos tempu i tambe pa ku nos. Keme awoki no ta hudiu, awoki no ta Israel, awoki no ta Pablo, Pedro ku ku Santiago, awoki ta nos. Right? Pasobra nan a pasa kaba, nan a hasi nan parti. Wak awo. Pero segun ku nos ta mirando esaki, Dios ta yamando nos atenshon manera nos a touch djaluna, pasobra nos tin un obra pa hasi. Unu, terminá transgreshon Daniel nuebe bintikuater ku bintisinku, pa pone un fin na piká, den otro palabra, pa nos por haña viktoria riba piká promé ku aprobashon sera, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon, profesia, i pa ungi e lugá santísimo. E bia aki no tin diesocho 44, e bia aki ta final di e mundu aki. Pasobra e bia aki sí aprobashon ta bai sera, e hues hustu, òf mihó bisá, e mediador ta bòltu i bira hues, Juan kapítulo sinku ta bis'é. Dus Hesus no ta bai sigui media mas. Right? Entre ami, no, tin un mic sera. Entre ami ku e Tata, pero si no, e ta bai bira hues. Ok. Sí, e ta bai bira hues. Ok, pasobra Bijbel ta bisa nos tin un mic ta blo abri ei. Sí, tin un mic ta bi, ah, mi mic, mic ta abri. E Tata, sí, Juan capítulo 5 ta bisa, e Tata mes lo no husga e mundu, sino e ta pasa tur e huisio pa e Yu. Ok, dus tur eseinan nos a deal kuné den e tema tambe ku nos a bin ta touch i nos a mustra tambe ku eigenlijk e e e e laat bisa den e pueblo di Israel e lokual ku a pasa ku nan, e aprobashon ku a sera riba nan ta un atvertensia pa e pueblo di Dios. Manera ta pone den e buki di Evento de los Últimos Días, ok, ta un atvertensia pa nos ku ta biba den último tempu. Nos a les'é tambe siman pasá, e ta duidelik hermano White ta pone, dus no tin duda alguno ku loke a pasa ku nan ta pasa eksaktamente ku Dios su pueblo awe. Tambe nos ta papia di e revivamentu, ok, nos a mustra revivamentu falsu, manera hermano White ta bis'é, djis promé ku serada di aprobashon, bo ta mira tur esakinan ku bo ta mira riba screen, ok, mi no ta bai play nan awe, pero tur e bailamentu, e drums, e gritamentu den e pueblo di Dios i tambe den e mundu ifó ta pa desbistá nos for di e obra berdadero. Right? Tur esakinan ta pa pa e enemigo ta brainwash hende, pa kita hende for di e obra ku mester hasi, manera nos a lesa akinan. Ok? Sí, pa kita nos for di e obra ku mester hasi, kual ta pone fin na piká, terminá transgreshon, etcetera. Ok. Awor, sí, la'a mi bisa asina aki. Ruman ta mira e parti akinan, anto, no, mi ta bai ku e mas ayá den e estudio, lo mi bai splika esei. Ok, esaki tambe nos a pasa. Ya, na ke mi yega kinan, nos por avansa. Ok, ke ta bisa nos? Ta den un crisis e karakter ta wòrdu revelá. Ke men di ora ke crisis presentá kada un di nos, ora nos haña nos den Cristo, den sorry, den e crisis, e karakter di kada un di nos ta wòrdu revelá. Ta p'esei Dios awe Nos no por tuma e parábola di e trigu i e sisaña ligero, kon ku ta òf simplemente komun den e forma básiko, pero nos tin di bai mas profundo pa dòbel chèk tur esaki pasobra dikon nos no ke wòrdu hañá ku fayo den e tempu final. Oke, awor, unda nos ta haña e trigunan atrobe? Nos ta ñele den entre esnan ku a bai e trigu ku e sisaña, nos ta ñe den esnan ku ta bai kampo, nos ta ñe den e liña regular i tambe den e liña inregular. Nos ta ñe den e kasnan, oke? Ku den nos kasnan, nos ta ñe na nos unda ku nos ta e trigu ke ke sisaña. Right? E trigo ke sisaña no ta simplemente den un gebou, pero e ta unda ku e yunan di Dios ta, ok? Esnan ku ta real, esnan ku ta fake, trigo i sisaña. Nos ta bai mir'é duidelijk awe segun nos ta bai avansá. Pero laga nos pasa esaki pa nos por yega dirèkt kaminda nos tin ku yega awe. Ok, siman pasá, ta mi trobe ku siman pasá, djaluna ku a pasa ei, Nos a deal e ora ei ku, ok, Dios e ora ei tin un pueblo militante aktual ku ta konsistí eigenlijk, manera nos a bisa, tambe di e liña inregular, tambe di e liña inregular. Dios tin un iglesia, su iglesia militante e ta aktualmente. Pero e iglesia militante ku ta tantu regular, tantu iregular, òf p'esnan ku no sa ki mi ke men, tantu e, e, laga mi bisa, tantu e konferensia i iglesianan ku ta kai konektá bou di konferensia i tambe e e e self-support, e ministerionan di sosten propio ku no ta konektá ku e organisashon òf tin un par ku sí ta konektá ku e organisashon. Whatever, un di tres, kua di tres ku bo kue, e ta keda militante. Ok? E ta keda militante. Pero loke Dios ke logra pa loke ta trata e trigo ku e sisaña ta hiba hende na bira awor su iglesia triunfante. Pasobra dikon e ta bin buska su esposa? Pero e ora ku e bin buska su esposa e no por hañ'é ku mancha, ploi i nada paresido, e tin ku haña un bruid pa e por presentá, ok, dilanti su tata. El a sali fe dje lugá santísimo, pasa bini te pafó di e kurá pa buska su esposa i hib'é bèk seke tata. Pero e esposa tin ku pasa den tur loke e esposo tambe a pasa den ku ta Kristu. E tin ku pasa den altar di sakrifisio, e tin ku pasa den e labamano, e tin ku pasa den e lugá santu, n'e mesa di pan, n'e altar di sensia, na e, ok, na e, e, dikon e mic ta keda abri? Un ruman ta bringa ku e mic ei. Ruman Judis, bo mic ta keda abri. Cada vez mi ta purba ser'e. Pero ok. Dus bo tin e ora ei ki mi ta kinan? Si, n'e kandelario i tambe nos tin ku bo tin ku drenta finalmente den e lugá santísimo kaminda e presensia di Dios ta. Pero bo no por drenta bo so, bo tin ku drenta revistí òf tapá òf bistí ku e mantel di hustisia di Kristu Hesus. Ke men ok, Dios ke bin buska iglesia triunfante. Pero e iglesia aktualmente ta kiko atrobe? E iglesia militante ku ta konsistí tantu e trigu tantu e sisaña den dje. Dus e iglesia tin ku parse òf mihó bisa sali fo'i di e kondishon, anto aki den bo ta yama ku Laodisea tambe, e iglesia militante, e tin ku sali for di e kondishon ei i finalmente bira kiko? E iglesia triunfante ku ta bai topa kara kara ku Kristu Hesus. Ok? Pero, aparte ku Dios tin su iglesia militante, iglesia Adventista di Shete Dia, ku ta militante, right? E ora ei e tin pafó di dje, pafó di e iglesia, bo tin loke nos ta yama tambe e iglesia invisibel, right? So, e iglesia triunfante aktualmente bo no por mir'é ku wowo. Bo no sa ta ken, ta kua, ta unda, ok? Bo no, bo no por point out esei ku wowo, right? Dios si sa presis, dus bo no por gara e iglesia triunfante, laga mi bisa esun ku ta bai bira triunfante, bo no por kue awoki tene i señal'é, right? Pasobra e promé por ta e último i e último por ta e promé, dus bo, bo no por gar'é. Ta un kon mi tin ku hasi i abo i nos tin ku hasi, wak pa nos ta parti di dje. Wak pa nos por bira parti di esun ku ta bai triunfá. Awor, den e tempu di e marka di e bestia aki, e krísis aki, e karakter ta bai wòrdu revelá. Aki bo ta bai haña sa ken ta trigu di bèrè. Ken ta ta bagas di bere bere? Paso aki no tin maskara mas, aki e ta bay revela completamente ora ki crisis djis aki bay dal. Ok, nos no ta leu fo'i dje. Right? Ok. Dus y finalmente despues di e e crisis aki cu aprobacion a sera p'e mundo tambe, prome p'e pueblo, pero despues p'e mundo, despues Dios ta bin laga cay e shete ultimo plaganan. Alright, awor lo nos sigui. Dus nos ta mirando awor aki, kiko nos ta mirando? E iglesia militante. Ata nan ta kane, wak nan na lense. Ku ora wak bo pantaya, pasobra mi tin hopi ilustrashon. Ok? Dus e iglesia mital, militante, wak nan kane. Anto manera hermana White a bisa, den eventos del ultimo dia, la iglesia militante no es la iglesia triunfante. Tin hende bisa, bo a mira ta p'esei bo tin ku gewoon laga nan krese huntu. Kòrda wak e tema di djaluna ku a pasa, part seis, pa bo konekt'é ku loke pasobra mi no por bai ripití tur kos. Kòrda wak e. Alright. Dus e ora ei, karakterístikanan di trigu den iglesia militante, karakterístikanan di bagas den iglesia militante, bo un sa ta kua ta kua, pero Dios si sa, pasobra al final e tin, e ta señalá direktamente e bagas i e trigu. Nos ta mira e e hòki kòrá. E ta bisa, E iglesia militante ta tantu liña, nos ta tòchi awoi, tantu liña regular i tambe liña iregular, òf sosten propio, manera nos ke yam'ele, e ta den iglesia militante. Ke men, dikon mi ta mi ta mi ta point out e e e kòki duidelijk asini? Pasobra hopi hende tin e e pensamentu ekiboká, i nos ta bai mir'é tambe awe, den e tema awe, e pensamentu ekiboká ku si nan bo ta sosten propio, bo ta pafó di Jerusalèm òf pafó di e pueblo, e e e e no ta bèrdat. Dios tin un iglesia. Right? Anto e iglesia ei aktualmente ta e iglesia militante. Right? E ta kanando pa bai, mesun kos ku ora ku Israel a sali for di Egipto, e ta kanando, ok, pa yega n'e Laman Kòrá. Despues e ta kan asini e ta kana pa e yega Kanaan terenal. Pero den nos kaso, nos no ta bai Kanaan terenal, sino e Kanaan selestial. Dor nos tur ta militando, unda parti ku nos por ta, nos ta militando pa yega den, nos ta marchando pa yega e Jerusalem selestial, e Kanaan selestial. Ei nos ta bai, ta p'esei mes e término militante, iglesia militante. Anto Hesus a bisa bon kla, Kaminda tin dos òf tres reuní den mi nòmber, einan lo mi ta. Right? Anto nos ta bai sigui mir'é. Dus e dos òf tres aki, dos òf tres na China, dos òf tres na na Aruba, dos òf tres na Hulanda, Merka, Kòrsou, unda ku e ta, nan ta militando, kanando pa topa ku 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 Kristu Hesus. Ta p'esei e nòmber militante manera Mano White ta pone. Awor wak awor. E ta bisa, Algunas personas, la Iglesia de Dios de los Últimos Días, capítulo kuater, Evento de lo Último Dia. E ta bisa, Algunas personas parecen pensar que al entrar en la iglesia serán cumplidas sus expectativas. Bo mira hopi be, nos cada un ta tin esei den mente, no ta berdad? Y hallarán solamente personas puras y perfectas. Esei ta loke nos ta verwagt. Son celosas en su fe y cuando ven falta en los miembros de la iglesia, dicen, nosotros abandona, Bolbe mira un mic a abri. Ora mantené micnan será, mi rumannan. Ok. Y ven, y cuando ven faltas en los miembros de la iglesia, dicen, nosotros abandonamos el mundo para no tener ningun asociación con individuos malos, pero el mal se haya aquí también. Alright. Awor Kiko e ta representá e mal se haya aki tambien? Of kiko eigenlijk por ta e por ta e kaso aki? Kora bon, den lokual ku nos ta trata di trigu i sisaña den iglesia militante, right, tin e karakterístikanan Karakter di trigu, karakter di bagas. Karakter ta e kos ku nos mester ta formando aktualmente pa hiba shelu kuné. Hermano White ta bisa duidelijk, e úniko kos, e úniko tesoro ku nos ta hiba di e mundu aki pa e siguiente ta e karakter ku nos ta forma entre nos i Kristu. Right? Dus esei ta e kos. Anto ora ku hende drenta, e mira ku hende no a kaba di forma aki, kaba di forma aya, anto e ora ei ta bisa, no, pero ta den e kòki mi a drenta. Ke men, ke men esei. Right? Ta esei, pero aparte di esei, tin algu mas. Aparte di esei tin desviashonnan ku tambe ta tumando lugá, pikánan abierto ku tambe ta tuma lugá, Pero tambe bo tin apostasianan ku a join drenta meimei di nos ku tambe ta un kos awor. Ke men awor nos tin hopi kos pa deal kuné, aparte di simplemente karakterístika, oh, òf karakter di trigu, karakter di bagas. Ok? Tene eseinan bon na mente segun ku nos ta avansá. Pero kuantu or tin riba e oloshi profétiko? Kuantu or, kuantu minüt falta pa e lei dominikal sali? Ok, pues agora bon, esei ta mustra nos e aprobashon ku ta sera, òf serando, wak awo. Dus, e ta bisa for di e iglesia militante lo sali e iglesia triunfante finalmente. Ok, Dios ta zarandiá, purifiká, sakudí, p'e saka e mehor de lo mehor, esnan ku realmente awo a pasa i lo tin e karakter di Hesus listo pa risibí su seyo. Right? E ta bisa, no ke ta p'esei militante no ta triunfante aktual. Dor ku iglesia tin trigu i bagas den dje, mester bin algu pa por hasi e separashon ei pa kana hiba na e kosecha final. Ok, kòrda atrobe tin kono mi no por ripití, skucha e tema di sima di djaluna kapas. Ok, dus e iglesia ta militando oki. Atei. Mira e meimei ei, pero e tin ku yega na hasi kiko? Bira triunfante. Ok, wak nan tur ei. Tur ta gosa despues, esnan fiel. Ok, benta nan pechinan, den otro palabra, benta tur kos, risibí e korona i biba ku Hesus pa eternidat. Ok, wak awor. Dus, t'esei tin ku tuma lugá. Pero awor nos ta bai find out algu awor, hopi importante. Wak. Dor, sí, dor, manera di bisa, pues dor ku e iglesia ta mesklá ku trigu ku bagas, nos no por nos no por yam'é, yama e iglesia militante Babilonia. Dikon? Aunke ku e bagas, babilónikonan, ta meimei di e iglesia militante, pero esnan ku keda tras den iglesia militante ku no ta wòrdu kombertí den triunfante òf no ta pasa pa triunfante, sí, sino lo join Babilonia i lo bira un kuné. Ke men wak un bek, nos nos ta bai mir'é tiki tiki nos ta bai bai den e tema pa bo komprondé ku ta un transishon ta bai tin. Bo mir'é? Anto wak, mi ku bo mester ta ready pa bai mei ku e transishon ku ta bai tin. Sea e transishon pa risibí e seyo di Dios òf e transishon pa risibí e marka dje besta. Ta un ta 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 un di nan bo por skohe. Right? Pero e fèkt ta ku nos tur aktualmente ta den militante. Unda parti ku nos por ta, nos tur ta kanando yegando. So wou nos ta ripará, mi rumannan stimá, ku ora nos wak den nos, nos ta bisa, E e, mi tin un koi bagas ta hasi ki banda aki. E e, e forma ku mi a reakshoná ku e ruman ei, e e, e no ta karakter di trigu. E e wak e forma ku m'a atendé aki òf wak e ko ku m'a hasi aki, e no e no e no ta un karakter di trigu, dus ainda mi tin koi bagas ta hasi, Señor yuda mi. Anto e koi tin ku hiba bo rudia, e koi tin ku hiba ami tambe rudia, bisa Señor transformá mi, kambia mi, promé ku bo laga e insensario kai. Pasobra na e momento ku bo stòp di intersedé, ta loke ta limpi ta keda limpi, i si mi ta shushi, mi ta keda shushi. Ta p'esei awor ki nos tin un obra solèm pa hasi miéntras ke e aprobashon ta bai sera. Ta p'esei bo no por yam'é Babilonia ainda, pasobra bo no sa ken ta ken, kua ta kua. Ainda esun ku parse bagas ei, kisas ta trigu e ta beta tin un kabe forma i e lo bai bira trigu, òf e lo bai mustra di ta trigu kompletamente. Right? Ke men Dios ta bezig ta handle aki aya den den su iglesia militante. Alright. Wak awo. Su yega leu ainda. Stay tuned. Wak e peilan. Dus, t'esaki tin, t'esaki ta e posishon aktual ku finalmente wak e tin ku bira e posishon despues. Awor ta bon pa bo sa awe, mi ruman stimá, ku Ma manera mi a pone duidelijk, un beke bo ta bai mir'é mas kla. Pero e e e transishon tin bai tuma lugá for di militante pa triunfante, pero no ta tur e soldatnan ku bo ta mira riba bo pantaya aki ta bai bira triunfante. Skucha bon esei, no ta tur ku bo ta mira ta militá ta bai bira triunfante. Boso no ta nòmber di iglesia òf ta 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 e echo ku bo ta bo ta pertenesé na e iglesia etcetera ta hasi ku bo ta bira triunfante. Right? Loke ta hasi nos triunfante no ta pasobra bo nòmber ta skibí na e iglesia di mas konservativo ku tin, ok? Òf na e iglesia mas popular ku tin di di nos iglesia Adventista Shete Dia. No ta esei ta hasi bo bira triunfante. No ta pasobra bo iglesia tin e mihó praise team, no ta pasobra bo iglesia tin e pastor di mas popular, no ta esei. Ta loke ta ta segun bo relashon ku Kristu ta krese. Segun mas bo parse bo Maestro, den papiá, den aktuá, den tur kos, den kumplimentu i obedesementu di Dios su mandamentu, esei finalmente, e echo ku bo ta para pa Dios, esei finalmente ta bai kombertí bo den e iglesia triunfante. Right? So hopi be, i dikon mi ta mustra tur esaki? Pasobra e engaño ta bai rònt ku ta hasi hende kere ku si bo djis ta bou di e organisashon òf ta den un ekis sosten propio òf ekis lugá ta hasi ku bo ta bira triunfante outomatis. Pero esei no ta bèrdat. Hudas den kanando ku Hesus a a a keda militante i bai pèrdí. Right? Dus, bo ta mir'é, no ta e, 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 e lugá ku bo ta. Manera Hesus a bisa den Juan kapítulo kuater, Ni riba e seru akí, ni riba e seru ayá. Oké? Pasobra dikon e Tata ta buska esnan ku por ador'é den spiritu i den bèrdat. Dus no ta lugá, no ta gebou, no ta, no ta nòmber, nada dje eseinan no ta bai hasi nos bira triunfante. Wak awor. Bo ku ta bai sinta mes mes. Paso wak. Ok, na mi kue e e pantaya kinan pa bo mira. Wak awo. Dus for di e militante nos a mira, wak e pijl, ta sali e triunfante final. Pero, kòrda bon, e pregunta ta bira, si no ta tur hende den e iglesia militante aktual ku ta tantu liña regular, tantu liña irregular, right? Si for di nan ta bay sali un triunfante, i anto ta kita ta pasa ku e sobranan ku no a bira triunfante? Wak e ho? Wak e ho? Wou ta bin? Wak e peil. Dus, di otro palabra, si nos por kue Adventismo den su totalidat, right? Adventista, regular, iregular, regular, regular, sosten propio, tur e tipo di konai, kampo, biba na kampo, den kampo, whatever, kue Adventismo den su totalidat. Ok, sea ta registrá òf no registrá, Adventismo den su totalidat. Dos grupo ta bay sali for iglesia militante, e triunfante i i i esnan ku lo no triun lo no ta iglesia triunfante, nan lo keda churchianity, nan lo keda nominal. Wak awo. Wak wak e e e potret ku bo lo abri awo. For di nan awo, esnan ku no bira triunfante, kiko nan lo join? Nan lo join Babilonia. Nan lo join e papado. Ok? Wak bon. Nos ta bolbe mustr'é. Dus, e grupo ku no pasa pa triunfante ta pasa pa join e Babilonia. Nos ta mira e fe awoki. E karakterístikanan di bagas. A mir'é? Den e militante. Right? Nos ta mir'é. Ate, bo ta mir'é? Nan fe awoki ta kuminsá mustra kaba fruta. Hesus di nan, Nan fruta lo bo ripará. Ainda mi no sa, mi no ta Dios, nos niun no ta Dios, pero e hendenan ku ta demostrá e frutanan aki, ainda Dios por hasi algu. Right? Dios sa ta te na unda kada ken ta. Ok? Ora ku e Dios stòp di lucha ku kada ken, ta esei ta Dios sa. I nos ta mirando si mei mei di e pueblo militante, ok, kosnan ku ta tuma lugá. Right? Unionnan ku ta tuma lugá pa hiba e pueblo militante den su totalidat Babilonia. Esei ta e e focus dje enemigu. E ke kue henter Adventismo hiba Babilonia. Mesun kos ku den e tempu di Egipto, ok, ku e pueblo di Israel a sali, e e esnan ku a meskla den e pueblo militante a bisa nan, No, ban bèk Egipto, pasobra ayanan nos ta kòrda kon nos tabata ta na e weyanan di karni, nos no tabata pasa hamber, e e wak-ki, nos no tin awa den desierto, ban bèk Egipto, ban bèk Babilonia. I awe nos ta mirando e mes un Fárao ku e pueblo, Dios a libra su pueblo for di dje, e mes un sistema papal ku Dios a libra su pueblo for di dje, awe lider den e pueblo di Dios ke bai bek serka e mes un enemigu pa join man kuné. Right? Pero atrobe den tur e e asuntu aki, Dios ta bai saka un pueblo triunfante. Esei ta esei ta e speransa ku nos tin, ku den tur e koki Dios ta bai sak'é. Pregunta ta, Mi ta hasiendo mi bèst tur di mi banda pa mi por partisipá na e e e esun triunfante? Right? Ku mi no ta keda djis un iglesia òf un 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 miembro di iglesia, ok, militante nominal. Ma wak awor, nos no yega niun kaminda ainda. Awor nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai, ok, wak e. So aki riba pantaya. Dus nos ta mira grupo A, ok, ta bai join Join Babilonia. E ta bai bira un ku Babilonia, pero grupo B, ku ta esun triunfante, lo no bai join ku Babilonia. Fe awoki nan ta protestando pasobra kòrda bon, fe awoki bo ta prepará pa bira triunfante. Oke, laga mi bisa esaki. Ya komo mi a bisa esei, wak, hopi be enemigu ta masha astuto. E ta hasi nos pensa ku ta yega un kaminda, kaminda Dios gewoon milagrosamente ta hasi trakap kambia nos. Right? Den un sekònde. Pero no, e karak, wak, pa bo bira triunfante, ta fo'i awe e ko ta kuminsá. Òf mihó bisa, fo'i ayera. E mester a kuminsá e preparashon pa bira triunfante. Ok? Bo no ta bay bir'é den un fregá i wowo. Ta fe awoki bo tin ku ninga mentira. Fe awoki bo tin ku aseptá e bèrdat. Fe awoki bo tin ku skohe pa ta na lado dje bèrdat. Aunke e mayoria no ta hasié, aunke e bèrdat ta impopular, anke bo ta manera koko bon ke kere bo so, pero fe awoki bo desishon pa bira triunfante ta den ta den wega. Right? I fe awoki na bo karakter, na bo style, na na e konan ku bo ta apseta, ta demostrá ku finalmente kiko, den kua grupo lo bo bay bay pertenesé. Pasobra bo no por hasi awe kos di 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 laga mi bisa kos di Babilonia i verwagt di ta e triunfante. E no ta bai. Ta tur ku a prepará ta bai bira e kowak. Si bo a studia pa abogado, abogado bo ta bira. Bo no por bira pipefitter. Right? Dus si tur tempu bo a keda studia buki di mekániko, hunga den motor, plama gearbox, bole arm'é bèk, finalmente ta un mekániko bo ta bira. Pasobra ta esei ta loke bo a siña, ta esei ta bo interes. Ta mesun kos, bo no por hasi kos di Babilonia i site na banda di Nifiká Babilonia. start kos di nobo. Jana, e ku ta. Ok, mira Mike bo lève. Dus bo no por hasi kos di di bagas i verwagt bo ta bira trigo al final. Right? Ok, ban sigui. Dus, akinan nos ta mira mi rumannan, nos tin hopi kos di cover, e ta bisa Dios ta un Dios misericordioso, scucha bon awe, y e ta lucha cu hende y cu su pueblo, y mirando e stapnan, p'esey hermana White tambe a haci e mencion pa no generalisa y yama e iglesia, papiando e iglesia den su totalidad, cu ta militando den su totalidad, Babilonia. Debí ku for di dje tantu e liña regular komo e liña iregular ta kontené trigu ku sisaña òf trigu ku bagas. Dios tin ku kaba di sefta karakternan berdadero, ok, tin ku kaba di skaf, koba, limpia, veila, te ora ke mira su kara parese wa e diamante, òf e rubí, òf e topasio, whatever di tipo di piedra ku bo por ta awe, e tin ku bira lizu lizu, e tin wa Kristu tin ku mira su kara den e den e piedra ei. Mientras tanto ku bo ta gròf, tiki shushi, dòf, en por mira su kara bon, e tin ku seka, laba, pulié, hasi tur e kos ei kuné, ke ainda ke no ta kla, e ora ei no ta kla. Dus Kristu tin ku mira e refleho di dje mes den e piedra ku ta ami ku bo. Ok, dus ta p'esei no por yam'é Babilonia ainda den su totalidat. Ok? Awor, Dios tin ku kaba di sefta karakternan berdadero, mester sali kaba, mester kaba di sali na kla, ok, ken ta trigu, ken ta bagas, pues Dios ta preparando un iglesia puru i sin mancha i sin ploi i sin nada paresido. Ok, dus kòrda, kòrda bon, e sekuensia ta importante pa nos komprondé. Right? E sekuensia. Wak awor. Dus, manera Pedro ta bis'é, dos Pedro tres diestres i dieskuater te ku diesinku, skucha bon, Ma segun su promesa, nos ta sperando kiko? Shelunan nobo i tera nobo den kual ta biba hustisia. P'esei, kòrda bon, hustisia ta biba den e tera shelu nobo ku nos ta spera. Ta p'esei inhustisia no por drenta, right? Ta p'esei mester tin hustisia, nos mester praktiká hustisia segun ku nos ta militando, sino nos no por bira triunfante. Nos ta bai keda bagas i wòrdu hibá pa kima. P'esei, versíkulo dieskuater, Stimánan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa e haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa, i konsiderá e pasenshi, bo wak e? E pasenshi di nos Señor komo salbashon. Wak, ta p'esei, siman pasá nos a kohe e sita di Hermana White, ora nos a plama e asuntu di tribu i sisaña chikí chikí fo'i otro, nos a mira kla kla ku Hermana White ta pon'é ku tende, ora bo kontemplá loke bo keda kontemplá, bo ta wòrdu transformá den e koi ku bo ta kontemplando. Right? Anto e e ta bisa, si kaminda bo ta, e kaminda ku bo ta kongregá, enanan tin mal voorbeeldnan, mensahenan kontrali. Ku tur e tipo di kosnan ei, Hermana White a rekomendá e di kue e e hóbennan, mucha hòmbernan i muchuenan, kita nan fo'i nan, hiba nan un un kaminda leu pa nan no tin kontakto ku e kosnan aki, ok, ku e iglesianan ku tin e tipo di práktikanan aki. Dikon? Pasobra Dios ke prepará nan pa finalmente nan por risibí e seyo. Pero no tin seyo den piká, no tin seyo den apostasia, no tin seyo den karakter di bagas. Dus Dios tin ku prepará, manera ta bisa den dos Pedro, pa ta diligente pa e por haña boso kon sin mancha i sin kulpa. Awor mi ta kòrda un bia, un hende di si, pero e versíkulo aki ta apuntá na e fin, fin den e sentido ku Kristu ta bai hasi kòki. Na final, ke men e ta papiando di ora ku aprobashon sera, Dios ta, no! E tin ku haña, e teksto ta bisa kla, e sea diligente pa e haña boso. Dus, e kondishon ku ami ku bo mester den, mester mester para bira un kondishon sin mancha i sin kulpa. Awor atrobe, bo no por bo no por logr'é riba bo mes forsa. Right? Ta p'esei Filipense dos diestres ta bisa ku ta e ke obra den nos. Ok, tantu pa hasi komo pa kier segun kiko? Segun, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Dus e den nos, obrando su hustisia atraves di nos. Pero e no por bai si ami ta bibu. A? Mi tin ku muri, manera Pablo bis'é den Galatio dos 20. Right? Mi mester wòrdu krusifiká huntu ku Kristu pa ami no biba mas i pa Kristu reina den mi. Anto esei ta e parti mas duru pa ser humano, pasobra e orguyo ei, e ami ei, nos no ke, nos no ke kibra e koi. Ah, nos ke keda ku nos eke, e koi tin ku keda reina i e koi ta bai kousa nos perishon. Pero okey, Dios ta mustra nos ku fe awoki. E karakter mester ta transformando, den transformashon huntu ku Hesus. Si no nos ta keda bagas. Ok, wak awo, Efesios 5:25. Esposanan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i entregá su mes p'e. Wak awo, ki Dios ke hasi? Ki Kristu ke hasi? Ki ta e aim? Ki ta e objective di Kristu? E ta bisa pa e santifik'é. Ok? Despues di a purifik'é, ok, so e ta purifik'é promé, santifik'é, ok? Anto ta bisa pa medio di e labamentu di awa, nos ta kòrda, boutismo, etsetera, ku e palabra, pa e presentá, bo ta mira e santuario aki den nan, ha? Pa e presentá su mes e iglesia den tur su gloria, tur su gloria, e gloria, e karakter. Bo a mir'é? Bo ta kòrda Éksodo 33, Moisés di, Mustra mi bo gloria. Dios a mustr'é su karakter, right? Dus, pa e por presentá su mes e iglesia den tur su gloria, den su karakter, mihó bisá, kual ta sin mancha, nin ploi, ni nada paresido, ma pa e por ta sin santu, manera Dios ta santu, i sin kulpa, manera Dios ta sin kulpa. Ke men e proseso aki mi ruman stimá ta den e militante, segun bo ta militá, e koe ta bay kana forma, kana forma, kana forma, ha, e alfarero, e ta forma e pòchi klei, aki nan ta bon, kibr'é bole form'é bèk, doló, kibr'é bole form'é, ta den e militante. A mir'é? Wak awo, nos no ta kla, nos no ta kla, oke awo. Hermano White ta bisa sin ke den evento del ultimo dia. Algunas personas parecen pensar, Ok, no, laat mi buli esaki su mi a lesa e caba. E ta bisa, Awor nos por bai comprende e contexto awo mihó di e cita aki di Hermana White cu nos ta bai lesa. Wak awo. Ata e cita ta bin, Hermanos mio, of hermano mio, he sabido que usted pretende que la Iglesia Adventista del Séptimo Día es Babilonia y que todo, todos los que quieren ser salvo deben salir de ella. Ok, laat mi djis pausa un rato aki nan. Dus, e iglesia actual di Dios, e ultimo fase di iglesia promé ku aprobashon bai kana ser aki, kual ta e di shete iglesia di Revelashon ku yama Laodisea, ku ta nifiká un iglesia bou di huisio. Dus e iglesia final di Dios, e pueblo final di Dios, e tin e nòmber Adventista di Shete Dia. Oke, pueblo final di Dios. Anto e pueblo final di Dios aki, mi ta bolbe ripitié, ta tantu e regular komo e inregular. Tantu e regular komo e sosten propio, sea konektá bou di konferensia òf nò, huntu ei nos ta Iglesia Adventista di Shete Dia. Oké? Dus e iglesia òf e pueblo ei, bo no por yam'é Babilonia. Right? Bo no por yam'é Babilonia. So Dios tin un iglesia, enton e solo iglesia ei no ta Babilonia. Ok, wak awo. Que todos los que quieren ser salvo debe salir de ella. E ta bisa, no es el único a quien el diablo ha gañado en este asunto. Durante los últimos cuarentas años algún un hombre tras otro se levanta pretendiendo que es el Señor, que el Señor, sorry, lo ha enviado con el, el mismo mensaje. Permíteme que le diga, como les ha dicho a ellos, que este mensaje que usted está proclamando es uno de los engaños satánicos destinado a crear confusión entre las iglesias. Awor wak, ora bo sali for di e Iglesia Adventista, atrobe, ora ku Steven ta papia di Iglesia Adventista e no ta papiando referiendo na kongre na na organisashon. Ora ku ami ora ku mi ta papiando di Iglesia Adventista di mi ta referiendo na e iglesia militante, nos tur. Right? Una parti di mundo ku bo ta, nos aki, Dios su pueblo. Right? Dus, saliendo for di e mensahe, right, ku Dios a duna e pueblo, Saliendo for di dje, ok, anto finalmente bai den enteramente un otro kos, esei no. Right? Bo tin ku keda den kiko? Den e mensahe. Den Cristo y su mensahe. Anto e unico pueblo cu tin e mensahe ey ta e pueblo Adventista. Right? Sali for dje mensahe no ta un opcion, keda den e mensahe ta e mihor opcion y Cristo Jesus, cual finalmente ta salba bo. Wak awo. Dus, e ta sigui bisa e rei, Hermano mio, si usted está enseñando que la Iglesia Adventista de Séptimo Día es Babilonia, está equivocado. Ah, bo ta equivocá. Dios no le ha encargado la proclamación semejante mensahe, de semejante mensahe. Satanás usará de toda mente a la, a la cual logre acceso, inspirando a los hombres a e En a bisa kinan elecubrar falsos teorías o a apartarse por alguna alguna tangente er erronea, errónea, sorry, sí, errónea, para poder crear un falso entusiasmo y así distraer a las almas verdadero, almas del verdadero mensaje para este tiempo. Presumo que algunos pondrán ser engañados por su, por su proclama, porque está lleno de curiosidad y, de, y, de, y del deseo de alguna cosa nueva. Ma mire, ke bueno, si un comprende kiko te kos ku ta pasando den e capítulo akinan i kiko ta pasando den nos mundo wak. Poko di mi tabata wak pa mi naba un idea di kiko e koki ta come i bebe. Poko di, of no, segun mi koe tin e por tin dos aña kaba podisé, o tres, ta tin un un ruman ku ta fo'i chikito e ta den iglesia. Anto e ruman aki, ya hopi di nos kisas lo a mir'é riba YouTube, ta koe mi atrobe. Anyway, un spañó, e ta e ta papia spañó. Ok? Anto kon tal el a sali, anto el a drenta den loke nos ta yama universalismo. E ta prediká dus ku tur hende ta salba, diabel tambe ta salba, Dios un Dios miserikordioso, una bes salbá semper salbá. Anyway, tur e kos e ta prediká ku ta un mensahe kontrario fe loke nos komo atventista ta para p'e. Anyway, el a haña yen krítika, el a sali, el a bisa ku e iglesia ta robes, ku tur e tipo di kos ei. Pero poko tempu ei, mi ke sa un shete luna pasá nei, algu asina, el a bin bek, supuestamente, right? Anto ora el a bin bek, e di ok, e ta bai plania pa e bautisá di nobo, e no ta bai kontra iglesia adventista mas, pasobra esaki en bèrdat esaki ta iglesia, etcetera, etcetera. Pero segun ke ta kanando, el a bole sali, poko di el a saka un video bisando ku despensá mi, pero m'a sinti tòg ku E koko ta biba den mi ta universalismo, dus el a bole sali for iglesia bek. E dia awor ki si e no ta regresá iglesia adventista mas. Ok, pero ki ta pasa? Esei nos por mira, anto e di si, e di dor ku tin hopi bon hende den iglesia adventista, e tin hopi bon eksperensia, e e no ta bai papia malu den iglesia ni e no ta yam'é Babilonia. Ok, danki Dios a lo menos e pidi, pero loke ta pasa ta, Mi rumannan stimá, esei ta e kos. Eso el a stap uit for di e mensahe. El a bai enteramente den un otro fe, otro kreensia. Anto esei nos, esei no mester sosodé. Juist awor e hende mester bina e mensahe. Nos tin ku yama e hende na e mensahe i na Hesus. Un bes ku bo ta bai mir'é, stay tuned, na la fama ara. Pasobra, wak awor, ciertamente me entristece que usted se haya dejado engañar de alguna manera por los insinuaciones del enemigo. Ke ta? Porque yo sé que la teoría que usted está defendiendo no es la verdad. Al, al sembrar esas ideas, usted está acercando y acercará, acercaría graves prejuicios sobre usted mismo y sobre los demás. No trate de interpretar mal, ni torcer, ni pervertir los testimonios para darle fundamento a esos mensajes erróneos. Muchos han pasado por ese camino y han hecho daño cada vez que otros han comenzado a proclamar ese mensaje. Lleno de celo, se me ha mostrado que no era la verdad. Awor, nos ta bai bèk na un estudio bieu ku nos a hasi. Pasobra, nos ke atrobe m'a duna un splikashon na ken esaki ta apliká. Right? Pa nos no kue e sitanan saka nan for di konteksto. Pasobra akinan, ora nos wak bon, nos a touch esaki na aña 1830, kana yega na 1863. Ok, kon e iglesia adventista kuminsá? E no a kuminsá organisá, e no a kuminsá kuminsá ku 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 nada dje kona ku nos tin awoki, pero tiki tiki Dios a hib'el sí na un forma mas organisá. Ok, ku bo por sa ken ta ken, kua ta kua. Dus, mira tur e añanan aki, bo por sigui studi'el bèk den e temanan anterior, pa bo komprondé ku e iglesia ku Dios a lanta, promé ku ta tin konferensia, Dios a lanta su iglesia i e tabata i e ta Dios su iglesia final. Ok? El a lant'é fe dje tempu ei, anto bo no por yama e iglesia ku a lanta for di e tempu ei kiko? Babilonia. A mir'é? Dus e tabata e iglesia promé ku el a wòrdu organisá kaba, Dios a lant'é. Simplemente Dios a organis'é despues. A mir'é? Dus, 1830 ku e 1840 yega 1844, segun ku Dios a lanta, a forma Adventista di Shete Dia, dun'é Sabat, despues dun'é Reforma pro Salú ku tur e konai, bo no por yama e iglesia ei Babilonia. Sa si rumannan ta kaptando kiko mi ta trata di splika. Right? Nos ta bai mir'é si e ta un tiki difísil. Na mi kana. Ok, wak awo. Wak e sita aki. Pasobra esaki ta e iglesia di 1844 bin ariba, kaba pa e bai wòrdu formá. Wak awo. Ke men kaba pa e wòrdu organisá. E ta bisa su tabernákulo, Este es el segundo objeto de sus blasfemias. Este poder, ke men e kachi chikí, ta pretendé di establesé su tèmpel den riba tera, desviando e atenshon di e pueblo di e berdadero santuario den shelu. Unda e santuario ta aktualmente? Den shelu. Pero kiko e kachi chikí ke hasi? Desviá nos fo'i dje e santuario berdadero. Ha! Kaminda tur e santunan mester reuní. Wak awor, el verdadero tabernákulo donde Hesus ministra komo Sumo Saserdote, esun di bèrdat, prokura echar por tiera la obra de ese santuario. Wak awor, el ministerio celestial del celestial, el ministerio celestial del sacrificio de Cristo no se tiene en cuenta y ne y en su lugar se pone el sacrificio de la de, de la misa en la tierra. Ok, dus, skucha bon awor, skucha bon. E enemigo, usando Roma papal, E ke desbistá hende, skucha bon, desbistá asta e pueblo militante, e Iglesia Adventista, for di e santuario berdadero. So kòrda bon, nos ta militando, a, kanando, moviendo, pero e ke kita nos atenshon fo'i unda realmente e kos ta. Bo wak esei ta su obheto, desbistá nos, hiba nos Roma. Kaminda enemigu ta, lógikamente. Wak awor. E ta bisa, El tabernákulo era un símbolo de la iglesia kristiana. Pero wanta, unda e tabernákulo ta atrobe? Den shelu, e tabernakel real. Ban bèk, Komentario Bíbliko tomo shete, bladzijde 1006 Kuater nuebe. E ta bisa, El tabernáculo, un símbolo de la iglesia cristiana, el tabernáculo judía era un sim, sí? La iglesia en la tierra compuesta por los que son fieles y leales a Dios, atrobe, kua iglesia berdadero? Esun ku ta fiel i leal di Dios, ta nan ta kompuesto, ta nan ta forma e iglesia berdadero. Den tur e militante ei, Dios tin esnan ei ku ta bai para bira triunfante final. Bo ta bai mir'é visibelmente na final. Ok, awor aki. Bo no, bo no ta mir'é, pero den, den militante tin e fiel i lealnan na Dios. Wak awo. Anto e ta bisa, Compuesto por los que son fieles y leales a Dios, es el verdadero tabernáculo. Ke mente esei ta e tabernáculo berdadero, no ta e ko ku nos ta mira ku wowo aktual, señal'é i bisa ta esaki. No. Ma mir'é, de cual el el ministro, el Redentor. Dios, y no el hombre, levantó este tabernáculo sobre una plataforma alta y elevada. Este tabernáculo, mira dikon enemigo ke desbistá nos, right? Ya, e ke seña nos e, e tabernáculo riba tera, right? Pero wak awo. E ta bisa, Este tabernáculo es el cuerpo de Cristo y no de norte y sur, este, este y oeste, reúne a los que ayudarán a integrarlo, integrarlo, sorry. Un tabernáculo santo está formado por los querubín, que reciben a Cristo como a su Salvador personal. Dus kon e tabernáculo ta forma segun e e e komentario bíbliko aki i Spiritu di Profesia duidelijk e ta bisa bo e ta forma, ok, por los que reciben a Cristo como a su Salvador personal. Wala a bisa esaki. Hopi be nos ta pensa, ah, ora hende bautisá, El a risibí Cristo komo su Salbador personal. E boutismo por ta un boutismo di awa so, sin risibí Cristo komo Salbador personal. Risibí Cristo komo Salbador personal ta un dependensia total riba Cristo, pa por ta fiel i leal. Right? No ta gewoon ku boka, pero ta un kos ku ta tuma lugá di bèrè bèrè den e kurason. E ta bisa, Cristo es el ministro del verdadero tabernáculo, el sumo sacerdote de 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 todos los que creen en él como un Salvador personal. Ke men? Kiko enemigu ke hasi? Desbistá e iglesia militante pa nan por militá i marcha den un marcha bai Egipto bèk. Right? Pero Dios ke p'e pueblo marcha bai Canaan. Pero diabel ta bisa, no, ban bek Egipto. Ah, e ke boltu e curso dje pueblo. Anto p'esei mes, wak awo, nos, stop, laga nos laga nos bai. Wak awo. Wak riba pantaya. The General Conference of the Seventh-day Adventist Church was formally organized at a meeting at Battle Creek, Michigan in May 1863. Esaki ta saká for di e website mes ofisial di iglesia. E ta bisa, At the time, the membership was approximately 3,500, ok. Ok, dus e tabata aproximado 3,500, awor ki nos sa ku nos ta bula e kantidat ei, ok. Pero e ta bisa the name Seventh-day Adventist had been chosen 3 years earlier. Ok, skucha bon. Dus 3 years earlier e name Seventh-day Adventist promé ku 1863, promé ku el a forma, ok, formally organized, amé? Promé ku el a organisá e nòmber ta tei, right? Ke men e nòmber ta eksistí promé ku organisashon. Ah, e iglesia ta eksistí promé ku organisashon, un bek nos ta bai mir'é, e ta bisa na e parti akinanan, the local church, the conference and the general conference with headquarter in Battle Creek, Michigan. Dus manera ta bisa kinan, e konferensia ta simplemente mara tur kos huntu. Ke konferensia ta hasi? Mara tur kos huntu. Di kual ta bon? Di kual ta great? So bo tin un famia grandi na China, na Alemania, na Rusia, tur kaminda bo famia t'ei. Nos ta un famia grandi, masha bunita, right? E ta bon riba su mes. Dus, bo ta mira kinan, wak awo, wak e mapa abou, bo tin un iglesia kinan, un iglesia e banda, aki, aya, tur, ah, nan, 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 nan ta plamá, tòg? Plamá, plamá, plamá tur kaminda, wak riba pantaya, tur kaminda plamá, ok, Kòrsou, Aruba, Boneiru, tur kaminda, Divishon, Union, ku tur tur e tipo di konai, i e headquarter ayanan na Merka, pero finalmente ta tur loke e konferensia ta hasi ta mara nan huntu, lokual ta masha great. Pero e no ta e iglesia, sino e iglesianan ta kana bira huntu den un konferensia òf den un union. Ok. Dus, siendo ku kòrda bon, nos ta bezig tratando ku e trigu ku e sisaña. Ok? Anto e ta bisa, siendo ku e liña regular, Adventista Shete Dia, no ta claim di ta trigu, kiko ta su funshon? Sorry. Siendo ku e liña inregular, òf sosten propio, òf whatever ku nos ke yam'é, Adventista, no ta claim fe awoki ku nan ta trigu, nan no ta pretendé ku nan ta nada, so nos tur ta militante, right? Pero tin un rason di kon Dios militando, di kon Dios ta yama atenshon na algun hende pa tin e obra speshal aki kual ta e obra di ministerio inregular. Ta un obra speshal den e meun rama di iglesia. Wak dikon. E ta bisa nos tin ku keda kòrda ku aprobashon ta bai sera, ma kaba e mustra rumannan na komienso, i mester prepará e pueblo di Dios promé ku aprobashon terminá pa Dios su pueblo. Ke men wak. Ministerionan, mi bisa esaki. Apesar ku hopi e no ta mira e asina, pasobra nan no ta komprondé e naturalesa di e ministerio di Juan, di Hesus, di Jeremias, di Isaías i awe tambe di sosten propio. Nan no ta komprondé, nan ta mir'é komo enemigu. Pero sinembargo, e ministerio di sosten propio ta amigu di Dios su iglesia, pasobra ta Dios su pueblo mes. Ta hende dje pueblo mes, ta amigu dje pueblo. Ta e ta esun ku stima realmente Dios i su pueblo, ta nan ta tuma e inisiativa pa bira sosten propio. Bia ku nos ta bai mir'é. Dikon? Pasobra e ta bisa ki nan, wak riba pantaya, e ta bisa asina aki, Satan, wak, wak, Satan chief work, na unda diabel ke bai buta su trono? Hm? E ta bisa, Satan's chief work is at the headquarters of our faith. Bo mira e? Wak, lain bai ku bo n'e otro slide. Bo mira unda diabel ke bai buta su, su, su chief work. Esaki ta hermano White ta bisa e. Testimonio para la Iglesia, pagina 210, paragraf 5. E ta bisa, Satanas ta mek eden. Ok, e ta pone su hendenan den e headquarters. Dikon? Pasobra djinan, kòrda bon, dor ku ta nan ta kontrolá, ok, anto e ora ei si diabel por logra kontrolá e kabes, anto e ora ei ke ta hasi? E ta e ta kohe su veneno mand'é abou. Tur e iglesianan bunita aki, hopi di nan ke hasi obra di Dios, boluntat di Dios, pasobra tur ta militante, eh. Tur e iglesianan ku bo ta mira aparesé bou ta militante aktual, pero diabel ta bisa no, laat mi bai den e kabes ei, right? Laat mi dun'é un ataka selebral, Ok, anto yori souiso e man por kai afó, e pia por trose, ok, e e e otro pia por ninga, e mester un rolator, e tin mester di un un vierpoot. Dus e ta daña e kabes, right? Anto ta bisa, he spare no pains to corrupt men in respons in responsibility responsible positions and to persuade them to be unfaithful to their servile trust. Trust. Mir'é? Laat mi, laat, laat mi bisa atrobe. Dus e obra, uh, laat mi bisa, e obra di enemigo ta na den e, e, e headquarter di nos fe. E no ta tolerá niun doló pa korumpí hende den posishon responsabel, pa persuedí nan pa nan ta infiel na nan na nan trabou. E ta bisa Satanas ta hasiendo su uiterste best pa desviá e tur e hendenan aki, asina ku nan no ta solamente destruí nan mes, pero tambe dor di nan influencia otronan pa haci robes y pa stroba e obra grandi cu tin tuma lugar. Ken wak nos tin un para ketu awe mi ruman stima, ta p'esey mes e e e pensamento di e e djis laga nan crece hunto, superficialmente, e e e e no ta bay di con pasobra nos tin comprende cu diablo a drenta den e cabes. Right? Anto p'esei, wak kon Dios ke obra. Skucha bon, wak kon Dios ta obra. Òf no, laat mi lesa pida aki. E ta bisa, Satan attend every committee meeting. Dus e ta drenta kada komité di iglesia. Trying to impress to mind to make objection that will delay the work. Mire, so kora bon, nos ta yegando, nos a yega na final aki, nos ta serando e aprobashon aki nanan. Anto e enemigu ke desvistá nos, e ke stroba e obra di preparashon, anto p'esei e ta drenta den e komiténan di iglesia. Wak ke ta bisa, Satan attend every committee, committee meeting. A mira ei? E ta bisa, The very thing that the Lord had impressed upon the minds of his servants that ought to be done has not been done at the right time because the men advanced their own idea on the suggestion the devil had put in their mind. Ruman, e koi ta masha vervel, awor bo no por mir'é, Pasobra diabel tin ke den e mente. Awor e trigu parse sisaña, sisaña parse trigu, bo no ta mirando ainda, pero e ta obrando den skuridat. Anto wak e parti blou, There have been suggestions made by themselves which have carried which God never put in their mind, Satan attend every board meeting, every business meeting, every committee meeting, and if he can impress anyone's mind to make objections or to throw in suggestions that will delay the work hours and weary out those who are called upon to attend this meeting. Bo por sigui lese. Dus den otro palabra, nos tin un tròbel masha masha grandi met un guera spiritual kruel nos ta den aki. Ke men rumannan mester komprondé, mi rumannan stimá. Kiko nos ta bezig kuné akinanan? Right? Ta p'esei ta pone asin, wak e ta bisa. Esaki ta hopi bon pa nos lese vooral den e tempu aki, segun nos ta kana yega december. Only the church, not the board, discipline members. Skucha bon. And if he shall neglect to hear them, what then shall be done? Shall a few person in a board meeting take upon themselves the responsibility of disfellowshipping the erring one? E ta bisa, pregunta ta. E ta bisa, if he shall neglect to hear them, tell it to the church. Let the church, ku no e konferensia, ni tampoko e board meeting den un iglesia lokal, pero e iglesia ku ta bin bin reuní huntu. Let the church take action in regard to its members. Nou, mire, ku den otro palabra, ora bo a bon, ok, tin hopi kos fo'i regla ta bai rònt, pero p'esei bo ta mira akinan, wak e wak e pijl ku mi a pone, e kos tin bai eigenlijk djabou bai ariba. Djabou bai ariba i no ariba bai abou. Pasobra e ta bisa decision ma e ta bisa desishon mester bin di e iglesianan, esta djabou, bai ariba na e headquarter, ku al final ta bai tuma e desishon final. No bi no vise versa, pero aktualmente ta nèt kontrali, p'esei tin un obra inregular Of mester tin un obra iregular pa yama hende for di piká, skucha bon, meskos ku di e tempu di Hesus. Dus si konferensia general tabata kana manera Dios ke p'e kana, no problem. Nos por siguiele fielmente. Nan misa bula, nos ta bula, nan misa baila, nos ta baila. Un ta nada, pasobra nos ta bailando riba e ritmo korekto, nos ta bula riba e pasonan korekto. Pero si bo bisa mi bula, siendo ku Dios a bisa mi sinta, anto yora mi no por bula, mi tin ku keda sinta, i e ta mustra pa nan rebeldia, pero pa Dios e ta obedensia. A mir'é? Dus ta p'esei awor, dor ku e koriente ta bai duru den forma kontrali, Dios ta yama e ora ei pa skapa hende, e ta yama e ora ei un obra inregular den meun pueblo, Ok? Den mesun iglesia, den e mesun creencia Adventista di Shete Dia, fo'i den e ta saca un irregular. Boso e cabes, dor cu e cabes ta corumpi, e no por hacié via dje cabes, e ta hacié dje abou, right? Pa yuda e curpa, wak awo. P'esei e yamada ta, p'esei ora Juan a bin, el a predica, Sali, repentí, pasobra e reino di shelu ta seca. Bo a mira e yamada cu Juan a haci? Repentí. Ah, bira for di boso pikánan, ok? Pa boso no muri i bai pèrdí. Ok, dus e bia aki, Hesus no ta bin pa muri, sino pa kiko? Buska esnan, te Hebreo 9, 27 te ku 28, e ta bisa lo paresé pa di dos bia no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku a sper'é. Wak. Si hermano White, si Juan, Juan su mensahe tabata asina dirèkt, awe Dios ta bisa nos, atraves di hermano White, ku su mensahe mester ta aun, e mensahe ku nos ta prediká, mester ta aun mas dirèkto ainda. Ok? Mas fuerte nos mensahe mester ta. Pasobra e bia ku Hesus no ta bin pa muri, sino Hesus ta bin pa salba esnan ku ta sper'é, ke men e mensahe mester ta mas fuerte i direkto, manera hermano White ta yam'é, e mensahe dje testigu fiel, e mensahe, si, e ta bisa e, kote mi atrobe? E mensahe direkto. Ok? Wak awo. E testimonio direkto te koe. E ta bisa, Es nuestro deber individual, e ta bisa bo den Joya de los Testimonios, tomo dos, ta nos deber individual pa anda humildemente ku Dios. No hemos de buscar cualkier mensahe nuevo y extraño, no hemos de pensar que los escogidos de Dios que están tratando de andar en la luz constituyen Babilonia. Ke men, bo tin ku mira asina aki, Juan ta lanta meimei di e pueblo di Israel. Dios a lant'é, no hende. Pero e ta yamando e pueblo na kiko? Arepentimentu. Atrobe, skora bon, p'esei e ta bisa, un richi den desierto. El a lanta ku un propósito. P'esei awe Dios ta lanta Juannan ku un propósito. E Juannan no ta apartá fo'i dje pueblo. E Juannan no ta un otro mensahe nan ta prediká, sino nan awor ke prepará e hende pa ta trigu. Right? Pa e hende bira trigu. Skucha bon. Esei ta esei ta e mishon. Wak awor. Dus, akinan mi mi por bai lesa tur esakinan so nos a tochi kaba, ok, kaminda hermano White ta bisa there should be many at work in what we called irregular lines. Tin hopi mester trahando awoki den loke nos ta yama liñanan irregular. If 100 laborers will step out of the regular lines. Ok, dus, e pasobra e ta yamando pa e obra aki manera Juan a hasi den e tempu aki. Step out fo'i regular lines, si no ke men ku bo a sali fo'i iglesia, sino bo a step out fo'i bou di e konferensia na modo di bisa, sin por kue den un forma asini i traha den un forma inregular pa e meun iglesia, pa e meun pueblo, pa ke meun mensahe, pero pa yama atenshon preparando nan pa topa ku Hesus i bo tambe logikamente. Right? So e ta konta pa nos kada un. Besei ta bisa kinan, Evil does not not result because of organization. Right? Organisashon ta bon. Si nos por uni huntu, tremendo perfekto. Right? Buta sèn huntu, kumpra buki, evangelisá. Tremendo. Un voorbeeld, hè? Buta buta esfuerso huntu ta master. Bo e obra ta avansá mas mihó. Pero di pesei ta bisa e maldat no ta resultá paso tin organisashon, pero ta pasobra nos ta hasi tur kos, e organisashon tur kos pa nos. Hermano White ta bisa, Christian Education, página 134, paragraf 1. A mir'é? But because of making organization everything, evil ta bini, maldat ta bini. A mir'é? Anto e bisa and vital godliness of little moment. Nos a mira unda e problema ta? Dus diabel ta hasi nos kambia nos focus, laga nos wak, ah no, organisashon, lubida mes limpi limpi ku Dios ta sperando nos ariba den su iglesia, kaminda e ta e pastor, dus nos tin ku komprende ku solamente nos ta ei huntu pa hasi e obra, that's it. Wak awor. Trigo ku sisaña, ok, mi no ta bai kue tur esakinan, ma touch nan, ok, nos a nos a kue nan kaba den otro temanan, ok, ku e iglesia ta riba e baranka, Cristo ta e baranka, i Dios tin tur e movementunan aki kual ta parti di su parti di e propio baranka ku ta e mes ku ta Cristo. Ok, pero ok, nos ta bula esakinan. Ok, Dios tin un remanente, esaki si mi ke para ketu riba dje, Revelashon 12, 17. Ok. Dus, e ta bisa, i e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan. Oké. Dus, e focus dje enemigo den tur e militante ku ta bai ku ta bin, e tin un desendiente, un restu di su desendiente eiden. Anto esei ta esun ku ta kansa e enemigo su kabes, pasobra nan si ta ta purba di ta fiel, nan si ta purba di obedesé Dios. Wak awo. Pero mi no por bai kue tur. Aki nan bo ta mira tur e vèrsnan aki, ku ta mira ta papia di remanente. Romano 11, unu en adelante, Romano 9, 27 adelante, Revelashon 12, 17, Romano 9, 25, Revelashon 2, 24, Revelashon 3, versíkulo 4. E ta papia di remanente. Pero nos ta bai kue un bek. Ok, mi por bai kue nan tur, sino ta bira muchu largu. Ok, wak awo. Kristu, e ta bisa nos mester komprondé ku Dios no ta bin buska e iglesia adventista nominal, pa nòmber. Wak e? Pasó nan lo rechasá e mensahe di e testigu fiel. Pues nan lo no prediká e gritu duru tampoko, pues gritu duru ta bini no ta bin for di e pueblo militante nominal. Ma mir'é, esaki ta bon pa nos saka su screenshot, grab'é, pon'é den nos kamber komo poster pa nos para ketu. E militante nominal no ta bai no ta bai zona e loud cry. Nunka, nunka, nunka nan ta bai hasié. Right? Pero fo'i dje sí, Dios ta bai saka hendenan ku ta bai zona e loud cry. Steven, Sí. Pero e ròntje blou ta tap'é. E ròntje blou. Ta tap'é sita. Ah, no, pues e sita ei m'a kue kaba. Es una blou m'a lesa. Sí, es un, es una, sí. Esei m'a bula esei. Ok, wak awo. Christ was the foundation and the life of the temple. Ken tabata e fundeshi i e bida di e tempel? No e tempel riba su mes, no niun lider, niun hende, sino Cristo. E ta bisa su servisionan tabata típiko di es ku ta mustra eigen na Cristo su sakrifisio komo Yu di Dios. A mir'é? The priesthood was established to represent. Kiko e e saserdosio a wòrdu establesé pa ki motibu? Pa representá simplemente e karakter di mediador di Kristu i su trabou. E henter e plan di sakrifisio i adorashon tabata un sombra di e morto di di e Salbador pa redimí e mundu. Tremendo hermano bai ta pone, la mi bula bai e otro. Since the whole ritual economy was symbolical of Christ, it had no value apart from him. Pa mira, dus nada no tin balor aparte di Jesus. Ta p'esei mi a bisa bo e tabernáculo ta den shelu. When the Jews sealed their rejection of Christ, scucha bon, by delivering him to death, they rejected all that gives significance to the temple and its service. Bo mira un e peliger ta sinta mi ruman stima? E tempel no tin balor fuera di Jesus. I awe ta mesun kos. Bo bibe e tempel ta haña mas balor ke Salbador. Manera den e tempu di di Hesus ei, asina e ta den nos tempu tambe, tur kos ta haña mas balor ménos Kristu mes i su Palabra. I awe hende ta preferá e otro konan ménos Hesus i su bèrdat. Pero laga nos skohe korekto, mi ruman, wak. Kristu ta mas ku e tèmpel, Mateo 12, 6. Ok? Juan 2, 20 te ku 21. E ta, e tèmpel ta e kurpo di Hesus mes. Ora bo ta un ku Hesus, ora nos ta un ku Hesus, nos ta su iglesia. Si mi no ta un ku Hesus, eigenlijk mi, mi ta, mi ta gewoon simplemente pretendé di ta iglesia di Dios. Siendo di e pueblo korekto, pero ami komo individuo, mi ta pretendé di ta den iglesia di Dios. A mira, dus no tin iglesia berdadero separá di Hesus. Nominal ta simplemente nòmber, pero e no ta bai bira triunfante. Sa si ku ta duidelijk pa nos awe. Pasobra hopi bes nos ta pensa, ah, basta mi ta den. Mi no tin hende bisa bo, ah, mi ta djis bai kai sinta den iglesia, ta nominal. Pasobra e berdadero mes bo no ta bai ta parti di dje al final. E triunfante dikon pasobra bo ta gewoon sin, bo ta gewoon militá bai. Right? Nos mester bira triunfante un beki, pero e preparashon ta kuminsá. Hesus ta yamando su mes e berdadero mata. Anto wak ta bisa kinan, The Jews based their hope of salvation on the fact that their connection with Israel. Ok, mi ta bula tur eseinan, so nos ta touch nan duidelijk kaba. Akinan tambe ta bisa hudiu, Romano dos 29, Ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden, i sirkunsishon ta esun di kurason segun e spiritu. Ok, laat mi avansá. Mi bula esakinan. So nos ta bai yega na, mire, salvation is not to be baptized, not to have our names upon the church book. Not to preach the truth, but it is a living union with Jesus Christ. A mire, un karakter, un union bibu ku Hesus, te koi ta salvashon. No ta ku mi nòmber ta skibí den e buki ni si ni no, di iglesia, òf ku mi ta join òf mi ta bou di konferensia ni si ni no, ta si mi tin un union bibu ku Hesus. Kurason renobá, hasiendo e obra di Kristu pa medio di fe, obra dor di amor i pasenshi, humildat i speransa. Ok, bon, ban bula esaki, pa nos por bai kana yega na un parti hopi verfelu, promé ku nos sera. Ok, ke men Dios no a rechasá su pueblo, Romano 11:2, E no ta yam'é Babilonia tampoko, pasobra Dios a bisa Elías tene ki ta parse ku ta bo so a keda. Elías ta bisa, Pero wak Dios a bis'é, Mi a e kontesta divino na dje tabata ta, Mi a warda pa mi mes 7000 hòmber, unda nan tabata den kueba. 7000 hòmber, aki aya. Nan no a dobla rudia pa Baal. Asina anto tambe den e tempu presente a keda un restante segun Dios su elekshon di grasia. Bo a mira dikon bo no por yama e pueblo, papiando den su totalidat, Babilonia? Pasobra nos tur ta parti di e mesun pueblo aki. Right? Ami, abo, nos tur riba Zoom aki, ok? Home Church, ATS, tur e Amazing Facts, ki ki mas nos por nombra? Tur, tur ta parti di e mesun pueblo, ok? Pero nos no por yama e pueblo di Babilonia. Sa ki ta duidelijk awe. Wak Hesus a bisa den Juan dies, dieseis, Mi tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki. Wak, anto kinan ku ta kambia? Nan tambe mi mester trese i nan lo tende mi bos i nan lo bira un tou ku un wardadó. Wak ta aki Hesus kibe ko. Militante, militante masha bunita, pero aki Dios kibe pa finalmente e ke ta e pastor. E so por ta e pastor, e ke ta e pastor, pero ami ku bo mester ta e karnénan ku ta skucha su bos. Right? Pa bira un ku Hesus. Wak awo. Dios tiene joyas en ke? Todas las iglesias, evento del ultimo dia, y no corresponden las lanzar a arroj, ke ta bisa kinan? Arrolladoras acusaciones contra el llamado mundo religioso. Aki no ta papiando di adventista, di e capítulo 14, pero scucha bon, Dios tin joyas den tur. Right? El Señor tiene sus representantes en todas las iglesias. No se han presentado a esas personas las verdad, verdades especiales que son la piedra de toque para los, estos últimos días. No mire, en circunstancias que despierten convicción en su corazón, en su mente, por lo tanto, al rechazar la luz, no han cortado su relación con Dios. Entre los católicos hay muchos. Kuantu ratu? Ke men e pensamentu ku hopi be nos tin ku Hey, ta nos so ta tokó. Dios no ta traha e pensamentu so dikon e ke trese, e tin un otro karné, tur e tin ku trese, nan ei, ami ku bo, tur mester bin sentra den Hesus. Esei ta bai triunfá ora nos bin sentra den Hesus kaminda e tabernákulo berdadero ta. Wak awor. Dus Dios tin nan ifo. Ami ku bo tin ku bai yama nan buska nan pa join e bèrdat. Pero ta bisa hay muchos ke son cristianos muy concienzudos y ke camina en toda la luz ke brillan sobre ellos y Dios obrará en su favor. Ki tremendo Dios ta, no ta bèrdat? E ta bisa, Exhorta al pueblo de Dios a que salga de Babilonia. Segun este pasahe de la Escritura, muchos del pueblo de Dios deben estar aún en Babilonia. Mira kon Dios ku unda tur su yunan ta plamá tambe ke ta bai. Paden, pafó, Dios ke sera un tou, un trupa i un wardadó. E ta bisa, Apesar de las tinieblas del espiritual alhelamento de Dios que se observa en las iglesias que constituye Babilonia, la mayoria de los verdaderos discípulos de Cristo se encuentran aún en el seno de ellas. Ke men? Skucha bon, wak awor. Wak si mi por bula esaki. Sí. Ke men? Wak. Dus bo tin e iglesia militante, right? E pueblo di Dios ku no ta Babilonia. Bo tin esnan ku ta Babilonia eifonan, pero ku Dios tin su yunan eidenan. Dios ta bai yama nan. Ta p'esei mes e iglesia di Dios no por ta Babilonia, so Babilonia ta esnan ei fo. Te ta bisa duidelijk, ok? Dios tin hopi entre nan, right? Pe Dios ta yama nan, wak ke usted ta bisa, la mayoria de los verdaderos discípulos de Cristo se encuentran aún en el seno de ellos. Ok, wak awo. Segun nos ta bai kana pa bai yega na final un beki, e iglesia invisibel lo join tambe e remanente eigenlijk invisibel den e iglesia militante aki pa kana bira triunfante pa yega na e gritu duru. Right? Wak e. Wak e riba pantaya. Dus, for di e militante, kiko ta bai sali? E remanente fiel, right? Remanente fiel, huntu kuné eks yunan di e yu muhénan di Babilonia i Babilonia ta bai join pa hasi kiko? Zona e gritu duru bira iglesia triunfante. Sa si ta komprendibel te akinan, ruman. Sima bo te ku ku peilchi, ku plachi, ku tur ko, pa nos por komprendé sobranan ku ta efonan Plus ku ta den Iglesia Adventista Shete Dia, e sobranan ku no ta remanente fiel, finalmente lo join Babilonia i bira unu kuné. Ta dos grupo ta bai keda. A mir'é? Esun ku no ta trigu òf bira trigu lo bringa kontra e remanente fiel, pasobra no tin meimei den e asuntu aki. Sea bo ta bo ta trigu Bo ta bira trigu òf bo ta keda manera bo ta bagas i bai pèrdí? A mir'é, hopi mi ta bai resentí e sita di konfliktos aki, pero ta bisa bo tur esnan ei den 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 iglesia militante ku no a kambia bira triunfante ta bai bira e pió enemigunan di e fe. Ok, adventista mes, pa bo no kere ku pasobra ta den iglesia enton bo ta kla. Right? Nos tin ku lucha, manera Pablo ta bisa den Filipense dos 12. Ok? Anyway, ok, wak awor. Ezekiel nuebe tres, e ta mustra bo dos grupo. Esnan ku ta sklama eigenlijk pa e abominashonnan ku ta tuma lugá den e pueblo, den iglesia militante, i bo tin esnan ku gewoonmente ta iglesia nominal. Duidelijk, Ezekiel nuebe tres te ku sinku. Awo, di otro banda, wak e plachi kinan. Nos a mira e plachi, esaki tabata ta kiko? E plachi aki tabata promé. Wak e logo riba e iglesia militante aki. Kua logo nos ta mira, ruman? Nos ta bai kana yega fin. Kua logo nos ta mirando? E tres angelnan. E tres angelnan. De iglesia militante, eh? Ok. Pero ki logo nos ta mira awo? E krus abou. Ok. Ke men algu a tuma lugá den e iglesia segun ku e ta militá. Right? Wou wou na lense segun ku e ta militá, un kambio a tuma lugá. Pasobra na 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 kaminda nan di no, ban bèk Egipto. Right? Ban bèk Egipto. Dus e logo a wòrdu adaptá ofisialmente na 1997. Right, 1996 bai ku el 1997, pero promé ku esei, segun e iglesia tabata militá, e e e logo no a kambia ainda visibel, pero e mensahe sí a kambia. Ke men tin un strijd den e militante ho. A mir'é? E flame, bo wak e flame di fe unda e ta bini? Ok, nan a drenta pa hiba bek e iglesia Babilonia. Ban ban, ban bek, ban bek, ban sika mama, ban sika mama. Alright? Dus nan a hib'é bek. Awo, Ezekiel ocho, Kora bon, mama Babilonia ta djadumingu ta su kos, ta su marka di outoridat. Ezekiel ocho, 16 ta bisa, Ora el a hiba mi den e plenchi paden, den e kas di Señor i mira na entrada di e tèmpel di Señor. Ki nan a mira? Na e entrada di e veranda di altar tabata tin mas o ménos 25 hòmber ku nan lomba pa e tèmpel i ku nan kara den direkshon pariba, i nan tabata bùig te na suela, kara pariba den kiko? Direkshon di kiko, mi ruman? Direkshon di solo. Ke men tabatin un adorashon di solo den e e pueblo di Dios ku nan lomba pa e tèmpel, lomba pa Dios, lomba pa e bèrdat, nan a kuminsá adorá solo. Awor, tin hende bisa mi, Sí, Steve, bèrdat. Ta bèrdat, pero esei ta den e tempu ku Ezekiel a mir'é. Bay ku nos a bay mir'é. Wak awor, otro muhénan kinan tabata ta hasi? Nan a kuminsá yora. Ken? Ken a kuminsá yora? Versíkulo 14, Nan tabata yora Tamuz. Oké, solo i Tamuz, i segun historia, nos ta mira ku Tamuz ta e dios di solo. Mira ku nos ta mira t'ei. It also display the sun, the sun. Oké, the sun, oké, sorry. Anto e ta mustraba kinan ku Tamuz eigenlijk ta e, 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 laat bisa, laat bisa, e Dios solo, of adoracion di Dios solo. Nos ta mir'é riba pantaya kinanan, right? Ok, dus akinan bo ta mir'é. E ta bisa, it, it is almost impossible to find in the history of the world a form of idolatry that is not connected with sun worship. Ok, anto te abou bo ta mira in, in Syria the names were Tammuz. Ok, dus adoracion di solo den e pueblo di Dios, conflicto di los siglos ta bis'é, anto kinan tambe bo ta mir'é lei wak. Si, e ta bisa bo kinan hermano White ta mir'é koki kla kla, wak ku hermano White ta mir'é. E di in churches and in large gathering in open air, ministers will urge upon the people the necessity to keep the first day of the week. Anto ken nan ta? Sabbath keepers. A mir'ei, nan ta despise e Sabbath, rechasá e Sabbath, anto hiba e miembronan pa warda djadumingu. Bo por les'é trankil despues, mi tin ku pasa, pasa bai. A mir'ei, dus for di e pueblo militante, algun lo kuminsá urgi pa warda e djadumingu. Bo a mira dikon awe, mi ruman stimá, Dios tin mester di hòmber i muhénan fiel den e iglesia militante, sea bo ta den abou di e konferensia ainda i nan wantá, òf bo ta den self support, bo tin ku lanta, lanta bo bos manera trompèt pa yuda pa nos no bai Egipto bèk. Wak awor. Dus Dios tin. un kantidat, laga mi bisa den iglesia di Dios, wak ei, bo tin diferente tipo di hende. Laga mi play esaki segun ku nos ta kana yega final. The platform for all other laws. No! It's ten basic slave rules for a set of slaves coming out of Egypt. Wow, wow. No one lives their life by the Ten Commandments today. The Ten Commandments, brothers and sisters, is the hub, the platform, the core of the old covenant. Ok, dus esaki ta un ex pastor di iglesia ku finalmente a sali i a rechasá e lei di Dios kompletamente. Pero skucha awor. The platform for all other. Ok, por tabata bisa te pastor aki a sali for iglesia. El a bandoná e mensahe, el a kuminsá prediká kontra Sabat, kontra e santuario, kontra e Dies Mandamentu, el a el a yama iglesia adventista tambe, den otro palabra Babilonia, el a sali afó. Bo ta bisa, ah, ok, ta gewoon un minister, ya, ok, el a bai, el a bai, no. Pero skucha awor, sa ke ta e kos di mas tristu. Skucha. Ke pasa aki? Skucha, skucha ke ta bisa awor. Eh, eh. Ya. Over a period of time, I come to realize that many of the fundamental doctrines of the church are theologically flawed. Okay. So, being in an abusive situation and seeing that the doctrines are flawed, many of them, after a while, there comes a breaking point. You don't want to continue to support this again. If you're Ok, dus kiko a bini? Un breaking point. Ok, skucha awor. And in this particular class, in this particular professor, he is well known around Jamaica. This man. So you're not alone. I'm not alone. Okay. And many are staying within, working from within to gradually, implement evolutionary change. Okay. Nos a mir'é? Dus hopi a keda paden, nan e bole play pa rumannan skucha. Awor kere ta wega e asuntu aki ta di iglesia militante. Right? Ta p'esei me bo tin ku komprondé e parábola bon di e trigu ku e sisaña. Wak kiko e sisaña, e bagas ta siendo, anto nan ta bisa bo kon keda paden, rustig, laga e bon ku e malu krese huntu, pero skucha, nos ta yegando, nos ta yegando na final di e probashon, ta tende kiko diabel, wak, tende kiko Dios a permití nos tende di loke ta pasando den entre nos aki. Skucha bon. So you're not alone. I'm not alone. Ok, ke men el a sali, el a rechasá tur e doktrinanan di iglesia, pero e tene ke di, I'm not alone, mi no ta e úniko pastor, no ta mi ta e úniko teologo, teólogo ku a rechasá e doktrina. Anto, skucha bon ki ta bisa. And many are staying within, working from within. Aka, hopi ta den e iglesia ketu bai trahando for di paden, anto skucha ki nan ta hasi. To gradually, implement evolutionary change. Bo a mir'é? Pa gradualmente implementá evolutionary change, kambia e doktrina gewoon for di paden. Wak, aki poko dia e iglesia militante, ta p'esei mi ta bisa, e no ta Babilonia, Pero e ta rumbo p'einan, anto for, wak, ta p'esei Dios tin ku lanta hòmber i muhénan ku ta kue ku ku por zona e tròmpèt pa bòltu e kurso a lo ménos pa skapa rumannan i esnan ku ta efó. Bo a mira dikon Dios ta lanta berdadero self-support ministrynan? Sea awe hende ta bringa kontra dje, pasobra bèrdat tin un par fake, aki aya tin un par ku ta pretendé, pero nan ta fake, ok, pero Dios mester e hende pa zona e trompèt, so e hendenan ki ta hibando e pueblo babilonio, skucha bon awo, kon nan ki ta duidelik duidelik den nos bista mi ruman, duidelik, ok, wak awo, dikon Ta e disipelnan so a risibí spiritu santu. Skucha bon, vosé, e, e ko, e video ku nos a mira ei, no ta, no ta den nos tempu so, el a sosodé den e tempu Hesus tambe. Ta p'esei el a lanta Juan. E ta bisa dikon e, e disipelnan i e disipelnan, i e diesdos disipelnan, dikon ta nan so a risibí spiritu santu? den Hechos kapítulo 2. Dikon? Dios no ta tin un henter un liña regular militante den e tempu ei? Dikon ta Zakarias so i su esposa so? Maria so? Dikon Elisabet so? Dikon? Unda tin hopi hende aya na Herusalèm? Pero nan no tabata kla pa risibié. Bo wak kiko? Anto Juan 9, mi no ta bai lesa tur pa motibu di tempu. Juan 9, Dios a kura un hóben ku tabata siegu fo'i su nansementu. Siegu físiko, siegu spiritual. Pero ora ku el a enkontrá ku Hesus, mi ruman stimá, su bista literal i su bista spiritual a habri. E no por a ninga e fèkt ku e tabata siegu i awor e ta mira. Awor e ta mira kosnan ku nunka su bida e no a mira. E ta mira hende awor, e ta mira e bèrdat awor. Nunka el a mira e bèrdat asina kla, solamente e tabata imaginá e bèrdat. Fula e tabata fula e bèrdat, sin por mir'é, pero awor el a top'é. I nan a bis'é, Tende, bo ta ekiboká. Juan kapítulo 9, les'é. Bo, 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 ah? Bo ta ekiboká, hóben. Kon bo ke bin siña nos ta nos ta e maestro, nos ta e PhD, nos a bai Andrews University. Kon bo ke siña nos e bèrdat, abo ku ta den piká? Ah? Den piká bo ta. Anto finalmente nan a bole puntr'é, Bon, bon, bon. Ta ken a kura bo? Si e hòmber ku a kura bo ta un kibradó di sabat, ta den piká ta, e no por kura bo. Nan a bira n'e mayor. Nan di ku e mayor tende, Ta bo yu esaki ta? Ta bo yu mes? Si, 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 ta nos yu. Oké, ta bo yu. Ta e mes ta esun ku tabata siegu i ta mira? E tabata siegu? Si, si, e ta siegu. Kon e ta mira awor? Ora nan wak, nan mira e influensia di e lidernan di iglesia. Nan di, E e. I nan a mira ku nan nòmber ta bai ta bai wòrdu kitá si nan para pa e bèrdat. Nan di, Tende aki, pa motibu di miedu, nan di, Puntra mi yu mes, pasobra e ta grandi kaba. Oke, e tin mas, e tin años den iglesia kaba, e mester por sa, puntr'é mes. Anto finalmente nan a bisa e koe pa miedu, pa nan wòrdu saká fo'i snoa. Pero e hóben ku a eksperensiá Kristu e no por keda ketu ku e bèrdat, finalmente e di, No, ta e hòmber ei mes a kura mi. Un kuminsá ku e mester ta di Dios, su tambe ta mira. Anto finalmente nan a sak'é for di snoa. Mi por lesa tur, mi ta djis bisa bo, bai studi'é pa bo mes. Nan a sak'é, insult'é, sak'é for snoa. Pero wak unda nan e hòben a topa Hesus, el a topa Hesus pafó di e tèmpel. Despues ku nan a sak'é, anto wak kiko Hesus ta bis'é. Hesus ta bis'é, Akinanan, Bo ta mira, bo a mir'é? No, el a bisa, Bo ta kere den e Yu di hende? I el a kontest'é i bis'é, Ta ken e ta, Señor, pa mi kere den dje? Hesus a bis'é, Bo a mir'é, i e ta esun ku ta papia ku bo. I el a bis'é, Señor, mi ta kere. E di ador'é. Ke men, Hesus un sak'é fo'i dje pueblo. E ta den e pueblo, numa e no ta den e tèmpel. Bo a mir'é? Den e pueblo, numa e no ta den e tèmpel di e Sanedrin, pero el a keda den e pueblo, pero el a haña Hesus. Ke men awe unda Dios ke, ki Dios ke pa nos haña? Hesus den e pueblo, pero Hesus e ke pa nos haña. Anto p'esei ta Amèn. bisa bo, no ta e tèmpel. Wak Hesus a skohe, wak e ta bisa, It was beneath the sheltering trees of the mountainside, but a little distance from the Sea of Galilee, that the 12 were called to be the apostles and the Sermon on the Mount was given. Pero skucha bo. The field and the hills were the favorite resort of Jesus, and much of his teaching was given under the open sky, rather than in the temple or the synagogues. Mira di kon a Hesus pafó? Pasobra Hesus su tèmpel ta pafó, bou di e shelunan bunita blou ei. Blou ta representá e lei. Bou di e shelu blou di lei ei, einan Hesus su su iglesia tabata ta. Multitut di hende sintá riba riba yerba. Hesus dunando su siñansa den e open sky, den e e e e e, laat mi bisa den e. Den e kampo, den e yerba bèrdè, ei Hesus ta. Awe nan ta bisa bo si bo no bai e sinagoga, bo ta pafó dje tèmpel. Pero awe nos tin ku kòrda rumannan, deseado de toda la gente, página 290, paragraf 2, Hesus su tèmpel ta all over. No riba e lugá aki, ni na e lugá ayá, sino esnan ku ta adorá mi kon? Den spiritu i bèrdat. Ruman, mi por sigui resa tur esakinan, so ta hopi nan ta, pero tremendo e ta si si nos para ketu riba dje. Mi ta mira mi ora ta bayendo rápido aki, esun bek mi tin ku sera. Ok, skucha bon. Dios a bendishoná e apòstelnan aki, alabando Dios, i nan tabata bon mirá seka henter e pueblo, i tur dia Señor tabata agregá na e iglesia, skucha bon, na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Awor, e poko hòmbernan den aposento altu akí, nan no tabata ta den e tèmpel regular, pero Dios a añadí sí na e iglesia ku ta nan ei mes tur dia mas hende. Ta nan a risibí spiritu santu, right? Dus nan a keda sí den Jerusalèm komo liña inregular, miéntras ku e liña regular tabata pèrdè hende. Dus hende tabata sali for di e sistema regular, ah, for di e konferensia ku su iglesianan lokal i join e disipelnan den nan ministerio. Pasobra ta aya tabata tin alimento i tin nan nan a join. Ta e mesun iglesia, numa esaki tabata e movimentu ku tabata hiba e hende e tera di Kanaan. Tin hopi hende den Jerusalem sin spiritu. Santu i no ta kla pa risibié tampoko. Pues nos no ta keda solamente sintá den Jerusalèm, manera hopi hende ta bisa awe, pero e ta bisa, lo bai kuali, e lo no bai kualifikao pa risibí e Spiritu Santu. P'esei Hesus a bisa e hóben ora nan a sak'é fo'i tèmpel, Hesus a bis'é di kuné, Sigui mi! Sigui ken? Ami! Tabatin un sakudimentu i seftamentu ta tuma lugá, esta un separashon òf un separamentu. Algun a keda den e tèmpel, manera su mama ku su tata, oke, den e liña regular, i e hóben mes ku a eksperensiá Kristu i su mayornan a eksperensiá Kristu a sali for di e tèmpel regular. Right? Dus nan a bora su nomber, pero Hesus di nan bo nomber. Ok, nan a bor'é, nan, mi tin ke den mi database. Right? Mi database celestial. E mayornan di e hoben ta representá adventistanan nominal ku ta, ku ta ninga Cristo i su bèrdat djis pa mantené un status, un bon nòmber òf pa nan nòmbernan keda intakto den e buki di iglesia. I e hóben ku tabata siegu i ta mira ta representá e klase di atventistanan ku ta konsiderá Kristu i su bèrdat e devoshon di mas haltu i apresiabel, pues pa nan Kristu ta kiko? Tur kos. Hmm. Nee, wak si mi tin ku bai dal sera. Ok, la mi chip. Djis un pida chikí mas pa no sera. Ok. Kiko a pasa den e tempu di Lutero? Den e tempu di Lutero, skucha bon, la mi les'é pa bo mira e hóben riku ku su mayornan den e tempu di Luther. As the Romish clergy saw their congregation diminishing They invoked the aid of the magistrate and by every means in their power endeavored to bring back their hearers. Ta men e Romans, e, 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 e clergy, e, nan bisa, e iglesia romano a kuminsá mira ku hendenan ta bayendo for di e iglesia. Anto ta bisa, But the people had found in the new teachings that which supplied the wants of their souls. A mir'é? And they turned away from those who had so long fed them with the worthless husks, okay, of superstition, rites and human tradition. Ke men, esaki ta den e tempu di Lutero, Nan a sali fo'i di e nominal join Lutero su movimentu inregular. Bo a mir'é? Pasobra e ta mesun kos ku den e tempu di Hesus. Ku e tempu di ku Hesus a despues ku Hesus a muri òf tempu di ta na bida mes, promé ku su morto i resurekshon, tambe nan tabata bira for di e fariseo join Hesus. E koe a buta nan rabia. A mir'é? Anto finalmente mi ta kere mi ta laga e sobrá pa despues. Nos ta bai kueja kinan padilanti den e otro e otro estudio ya nan ta bai bira largu, lo bira largu kaba. Steven, mi ta tin un pregunta. Bon dia. Bon dia. Sí, un beki nos ta bai sera e preguntanan ta bai bin. Mi ta kere mi ta want'é, mi ta kue djaki. Otro siman mi ta kue djaki sigui bai. So tin un par di kos importante, anto mi no ke pasa nan liye liye bai sin bo ta énfasis riba e kosnan importante. Dus nos ta bai mira mi rumannan otro siman, nos ta bai mira un tiki mas deep kon e esaki a tuma lugá un pida den Luther, un pida den e tempu di Zwingli, anto kon e e pa nos bòlta e bèk bin kuné den nos tempu, pa nos mira eigenlijk ku semper e kos a keda menko, Ta e hendenan fiel a keda skucha, e karnénan ta esnan ku a keda skucha e bos di Hesus na promé lugá. Kaya nos nos ta bai mir'é, trigu ku sisaña nos ta bai nos ta bai sigui bai den dipte di dje. Oké? Bueno. Laga mi laga mi laga mi klausurá dje forma aki, mi rumannan stimá. Ken awe nos kier ta? Ken awe abo ke representá? Bo ke representá e mayornan di e hóben ku a simplemente tabata un baidó iglesia, right? Un churchianity? Òf bo ke ta e grupo dje Christianity? Esnan ku ta skucha n'e úniko bos ku ta Kristu Hesus i obedesé su mandato. Esun ku tin Kristu i su vokashon mas altu ku palabra di hende. Ken realmente abo ke representá ora bo beurt yega? Pa ken lo bo skohe? Kiko lo bo skohe? Esei ta e pregunta awe pa nos por sera kuné. Un status lo bo skohe? Un bon nòmber pa nan duna bo un skouderklopje i bisa bo bo ta bon mucha, fiel miembro, ah? Òf bo ke ta un fiel miembro di Hesus direktamente? Òf bo ke pa Hesus duna bo e skouderklopje i no hende? Kua nos ta preferá, mi rumannan stimá? Un korona bo por haña aktualmente riba e mundu aki, pero bo por skohe pa e korona ku bo ta bai haña pa keda kuné pa bida eterno. Kua di e dos elogionan aki lo bo ke haña? Nos ta sera ku e pensamentu ei i nos ta bai di orashon. Nos resa. Tata di amor, awe Señor nos a studia un tiki mas atrobe di e tema aki, e seri aki. Señor, tur locual cu nos a cover, Tata, laga ke por ta duidelijk den mente di mi y den cada ruman awe, Señor, cu a scucha e tema aki. Señor, den tur loke a wordo papia, abo selecta i planta den kurason di kada persona e lokual ku bo ke. Pasobra bo konosé kada un di su mente, su pensamentu, bo konosé nos tur su struggle, unda kada un di nos ta konfundí òf pegá. Abo sa tur eseinan. Ta p'esei, Señor, bo tin pa tur hende pone kada kos den mente ku abo ke pa wòrdu poné den mente di kada un di nos. Danki Señor Dios pa bo palabra, nos ta gradeci bo Dios den nomber di Jesus. Amen.